Hello, Mising régam kumrígsudung, Diganta Patgui YouTube channel kané takamém. Aro silo ngolu rokompé ngolu dalot péla ngolu okolopé gíyén ngolu nolum lusiyé, odokké hoitu nolu video sém longopé ba yumépé ba kadibo pare ba sillar buli nohoi, hoitu 4-5 bosor ba 2-3 bosor lédipé ba esopta dusopta lédipé ba kadibo pare. Ngolu odokké silo ngolu oko légalok sémpé dagla duji édémsin ngolu lusiyé. Odokké supak sinda ngolu Uttar Gohpur bangke hoi TMPK aru MMK miligela ngolu Guwahati pé gíyé. Are Guwahati gínam karon dé supak sinda ngoluké gari sin aja gípímana, gari dém tokala dung. Ngolu supak sinda Shohid Nogori Gohpur sé dung, Gohpur sokké ngolu gíla gíyé Guwahati jitu ngoluké Sonapur, odokké idé ngoluké apíng ngolu otirikto bindo supak sinda ready la dung, odokké ngolu supak ajjau ko Pasung sir bí lubitoka ngolu okolopé gípé émna lenna dun, ba ngolu okolop sékom toyal dun. Ngolu Sonapur bo silo ngoluké soi jonogosti dém mane ST pé bip lagimang émna birodita inam légalok ngolu gípé émna lendung, Uttar Gohpur bangke lokké. Odokké supak ngoluké Rajabari la gari émat píro émna jak ngolu tokal dung. Odokké ngolu bikhekhkoi agor lokké Mising légapé ba ngolu olok duné takamé mane lérékpé ager ger adung. Odokké ngolu supak mane gari píran dobo émna gari píran bule ngolu Sonapur pé mane, Guwahati Sonapur pé. Gari dé supak sinda gípírubong. Odokké ngoluké supak sinda otirikto bindo apíngé gípíla gírubong, arasé dung apíngé gíal gíra. Finally ngolu jitu jegalopé gíka siro nolu kabegla dungapé, odokké ngolu supak gínam dém nolum léngkantoma, ngolu gígela supak sinda meeting iko sopé ngolu gíala dung, odokké gíanggela ngolu ida arasok poribek dém sin léngkanpé émna modung, kangkítoka taniyé ngoluké Mising Boro tribal agotké jitu ngoluké tribal tani dungaji, odokké dolu dolu lokké gílenam na silo ida, silok situa jitu ngoluké protibadi karjosuchi soi jonogosti jonojatikorono hobo nalage, odok bikhoye silo gílenna silémpé ngoluké tribal tani édíko duji ngoluk agot nok, édé bulu gílenggela silo ida meeting sém protibadi karjosuchi lala matak, odokké silok longoso kapé kapé ila duye ji édém sin léngkanye, odokké supak sinda Boro jitu buluké Bagurumba nrityo, bulu édé prodorshon koribo, nolu video sém ajjau ko skip mapé katíla dutoka émna lupadu. জাগে জাগে আজি জাতি জনজাতি, জাগে জাগে আজি জাতি জনজাতি, পাহাৰে ভৈয়ামে। গাঁৱে নগৰে একতাৰ ডোলেৰে বিজয়ী চকুৰে মুক্তিৰ গানে গানে, মুক্তিৰ গানে গানে। জাগে জাগে আজি জাতি জনজাতি, জাগে জাগে আজি জাতি জনজাতি, পাহাৰে ভৈয়ামে, গাঁৱে নগৰে একতাৰ ডোলেৰে বিজয়ী চকুৰে মুক্তিৰ গানে গানে, মুক্তিৰ গানে গানে। যাওঁ আমি আগুৱাই, জাতিভেদ একো নাই। যাওঁ আমি আগুৱাই, জাতিভেদ একো নাই। মুক্তিৰ সংগ্ৰামেৰে, মুক্তিৰ সংগ্ৰামেৰে। আমি যুঁজিম কান্ত বিধি, আমি যুঁজিম কান্ত বিধি, অধিকাৰ আজুৰি আনি, অধিকাৰ আজুৰি আনি। জাগে জাগে আজি জাতি জনজাতি, জাগে জাগে আজি জাতি জনজাতি, পাহাৰে ভৈয়ামে। একতাৰ ডোলেৰে, বিজয় নিচানুৰে, মুক্তিৰ গানে গানে, মুক্তিৰ গানে গানে।